Aijja 12 tarík januwari 2017, bicibbaror hóbor. Miru Azmi, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkan Press Network Newsottú hóboror tofsil. Busidongor or saidor mazé giyói de 5 tarík lóti militariye Rohingya ókkolore ze zulum cúru goijjé, ehón foijjonto gorát asé, ehón Fanzi Bogoli inor mazé yó foóñiccé goi. Bormar dui lomboror foreign minister Bangladecót aái baade Bangladecór president loi dola ói baade kessú rezol ehón neillé. Mongdor doine Rasidongor elaka Cílhalir mazé ehón héçe asé de Kin Sekkangor boule adde militari Rohingya ókkolore beca beci zulum gorér. Mongdor doine Háiccura Tali Tenjor mazé ratiya Kin Sekkangor fulic ókkol Rohingya ókkolor górot goliyaré hoijja tuwaibar kucíc gorér. Bangladec Teknaf border elakar mazé Rohingya refuji ókkol asé de ítara beca beci hóufor mazé asé kessú Bangladecór gormentor hórkotor zoriya. Arkan Press Network Newsottú hóboror kúlasa. Aijja 5 din foijjonto óiye de Busidong elakar mazé Cáb Bazarottú cúru gorí Borma gormentor militari zulum Rohingya ókkolor uore ói giyé goi. Ehóno zulum jari asé. Ehón endilla elaka ókkolor mazé foóñiccé goi zeçé hóbor loití ar zulum gorédde híyan duniyar muúntu pec goittí beca beci tokolif. Zeçé telifónor honó network foijjonto nái, héndilla zaga ókkolor mazé militari goliyaré maiyafuain ókkolore zulum cúru goijjé. Yá baade ar Busidong hár elakar mazé ehón militari zulum ek dhákottú sáikor, ar ek dhákottú Rohingya ókkolore héndilla noiya elzam di diyaré dóriyaré háñsai felér, gaib gorí felér, ar thiañ foicá beca beci gunári lor, ar héndilla maiyafuain ókkolore ehóno beca beci zulumor cíkar banai, héndilla honíkka hoi no fara fán gorí, ar ebbar wafes zane cúri diye de óile, honíkkore hóbor hoódde óile, ar ebbar nizeré mari félaibo de héndilla dómkiyo diyat asé, ziyanolla. Rohingya ókkol hóto sára zulumor cíkar ói baade yó kessú no fán goríyaré táa forer. Ehón zulum goittí goittí Busidongor ottú Tamir elaka, zeçé Bogoli, Fanzi, inor mazé yó militariye Rohingya ókkolore beca beci zulum goijjé. Ar híya baade maiyafuain ókkolore zulum goijjé, zendilla Fanzi hóde zaga yíanottú sairgúa maiyafuare zulum goijjé. Híya baade Tami hóde zaga yíanottú yó uggúa Rohingya gura maiyafua, zibár umor sirif 11 bosór, goru soradde durottú militari muúntu foijjé, zeçé dóri nizai murar bútore nizaiyaré zulum goijjé, ziyanolla ehón háyat adde moutor foñtor mazé asé bóliyaré zana giyé. Yá baade yó ziyán Kiyandong asé, fara yíanottú yó sairgúa Rohingya maiyafuare zulum goijjé de yían zana giyé. Aró endilla beca beci zaga ókkolor mazé táibo, ziyanolla Rohingya ókkole hóbor di no faredde yíanolla bóliyaré zulumor cíkar boni baade yó duniyar muúntu honókkan hoi no farer. Ar zodi honó surote hoiyé de óile yó, Borma gormentor militarir dhoore hoi no farer bóliyaré yían farattú zana giyé. Bormar dui lomboror foreign minister zibáre NLD gormene hás gorí ehón Bangladecór mazé Rohingya refuji ókkol aiyédde hínor babote Bangladece dhaikké de woktór mazé de feçáiye. Giyói de háilla Bangladecór president Sheikh Hasina loiyaré cólla mocora goijjé de woktór mazé tinnán hotá loiyaré mitin híbar mazé zur diyé, zeçé Bangladecór gormene yían zana giyé. Ek nomboror mazé ze Rohingya ehón 9 October lóti Borma gormenor zulumor zoriya fañsor háit házar foijjonto Bangladecór uore foóñiccé goi, híinoré wafes nizaibar. Dui lomboror mazé Rohingyare Arkanor mazé ziyán ehón zulum gorér yían rukibálla. Yá baade tin lomboror mazé Rohingya ókkolore ehón Bormar citizen diyaré ódode zendilla oinno koum decóitta hísafe asé héndilla goríbálla bóliyaré Bangladecór gormene zur diyé de yían zana giyé. Mongdor doine Rasidongor elaka Cílhali hóde fara yíanor mazé ziyán Kin Sekkeng asé, Kin Sekkengor uggúa boule zibá Sarapar boule íte ehón fottí din farar mazé goliyaré Rohingya ókkolore beca beci zulum gorér, kuráñc dóri lizargói, híya baade motorsaikel ziín asé iínoré lizargói. Héndilla hoijja tuwat asé, zodi muúntu maitté de óile honókkan goríbo bóliyaré Rohingya ókkole kessú hoiyó no farer. Yá baade zibá sáigro militari asé, tim, híbaye yó ehónor woktór mazé odhar gorí diyé de giyói de háilla zedún farar mazé mobail asé, iínot saráng diya foribó, ar sarángor baáre honó zokkún kottú zodi mobail faiyé de óile, héndilla hítare dóriyaré beca beci mariyum, yá baade ziyól diyum hén hoiyé. Ar honíkottú zodi aré héndilla smartphone zodi aré faa giyé de óile, zindigi bór ziyólor mazé félai rakíyum, zodi hoói faijjé de óile hén hoiyaré domki diyér. Ziyanolla ekkán beci dhoóñr hoijja tuwar buliyaré Rohingya ókkole buzí faijjé. Mongdu Doini Ali Tanjo Háñcurata hoóde yíanor mazé Bangka Kinsekengor boule ekzon noiya aiccé ze kessú ítar sáñti loiyaré aijja 3 din foijjonto óiye dé Ruáingga farar mazé ratiyar thaim mazé goliyaré maiyafuaindóre ottiyasar goríbolla buliyaré kucíc goijjé. Ziyán Ruáingga ókkole hoói fari baade yó dhoóñr ekkán fosad goríbou, maradóra goríbou en hoiyaré nizam mari accíl. Mogor ehón giyói dé háilla arekbar ódede aró duiyán góror mazé góille. Foila cúrur mazé Foiyazu, bafor nam Abul Kasim, íbar góror mazé góille dé woktót héndilla maiyafuainde hoói fari baade uzor diyé, uzor diyé dé woktót mazé niyoliyaré giyé goi. Héndilla areggúa Ulamiya íbar góror mazé góillil, góli baade ódede lassóra faiyé dé yíanolla buliyaré niyoliyai giyé goi. Ehón Ali Tanjor mazé ze boule foijjé íte dinor mazé guzori guzori hoór ódede yar agottú aññí Mongdur uttor aiccílam, héçe beca beci manúic ókkol maijjé, ar héndilla tuáñrar dóilla insánoré aññí no gorí dé ham nái hén hoiyaré guzori guzori hoór ziyánolla. Ehón Ali Tanjor mazé asé dé Ruáingga ókkol beca beci dhorar, dhoóñr ekkán fosad héçe tuliyaré honókkan goríbou buliyaré. Bangladecór Teknaf elaka, bodhar elakar mazé ze Ruáingga rifuzi ókkol asé, ehón beca beci dhoror mazé asé. Aijja 2 din foijjonto óiye dé ekkán hórkot, Bangladecór rebe kessú hátiyar loiyaré manúic dóra foijjé ziín Ruáingga buli hoiyaré héndilla ekkán noiya torika banaiyaré Ruáingga ókkolor uore dhoóñr ekkán elzam tulíbolla buliyaré saár, ziyánolla bilkúl Ruáingga ókkol híyan loi honó bazá nai dé híyan fakka gorí hoói fare. Ar híya baade yó ítara ze manúiccín dóijje iín aijja 1 mac age lotiyaré dóra háil híyan Ruáingga ókkole zainné. Ar ze siccín ítara tuillé iíno Ruáingga ókkolor héddur hímmot, hímmot adde sóoc nái dé híyan Ruáingga ókkole zainné. Híya baade yó ehónor woktór mazé iín hodún sazic ziínoré añára buzí nofarír, mogor yián Bormá gormentor kessú cal zendilla añára ót fair hén hoiyaré Ruáingga ókkole zanaiyé. Aijjar hóbor eddúr, muúmikká aró noiya noiya hóbor loi aiccúm. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.